Dyma ganllaw byr I ddangos I chi sut I we-lywio eDendroCymru a chael at grantiau WCVA. Ar ôl mewn gofnodi, fel welwch y prif dangosfwr, efallai y bydd rhai o'r termau a ddefnyddir yn anghyfarwydd. Y reswm dros hyn yw y creuad y system gyda ddendrau mewn golwg yn hytrach na grantiau, felly mae'r iaith yn adlewyrchu hyn. Gallwch symud yr adrannau ar y ddangosfwrdd o gwmpas fel y mynnwch. Ar ochr chwith y sgrin, fe welwch y ddewislen ac arni'r adrannau, prif dudalen, dangosfwrdd, prosiectau, fy sefydliad, rhannu ffeiliau a rheoli defnyddwyr. I ddod o hyd I gyfleoedd grant WCVA, bydd angen I chi ddewis prosiectau, PBQI sy'n agored I bob cyflenwyr. Efallai yr hoffech hefyd wneud yr un broses ar gyfer ITTI. Bydd y dudalen nesaf yn mynd â chi at restr o bob cyfle sydd ym mhob categori rydych wedi mynegu diddordeb ynddynt. Dylech weld cyfleoedd grant WCVA sydd yn agored yn y restr. Gallwch hefyd chwilio am gyfleoedd gan ddefnyddio codau PBQI neu ITTI. Mae rhain i'w gweld ar dudalennau penodol y cynllun a adran gyllid gwefan WCVA. Os ydych yn dewis un o'r PBQI, fe welwch sgrin sy'n rhoi gwybodaeth gryno am y PBQI. Os ydych eisiau ymgeisio dewis yr opsiwn I fynegi ddiddordeb. Bydd y PBQI wedyn yn cael ei symud i'r adran fy PBQI sydd yn y diwyslen prosiectau.